Джакуска корот кистика тюхебелеми ремену летете хелесте. Ботугнан корот бахлаган солбуяче Дмитрий Садовников салаячилах анал хамгия береберке тигер ирттылар. Сихли Екатерина Мосова сардатар. Джакуска корот тэлтэлэрэ кистика тюхебелем нехтерин береберкелэхэн 8 нюмердэх осколатан сағаланнам. Тыгынчаттан тақса уэрнячилах кыхага бусайын истас бытарқа уйлэ барбыт. Билигин турнинтеттары оңроллор. Көрдердери оны тенге оскуала тасаттын краскалан бітербиттер. Өрімен сүнгінен коллектив оны төріпіттер күйстерінен стерилі бит. Итерері маңнаги ЭТС көрдері күхін тымнынан аргиер. Оны оруғы үпқарчы татым. В классах у нас тепло, конечно, потому что силами родителей утеплили полы. А вот в коридоре у нас не хватает средств. Зимой морозы замерзает пол. То есть льдом покрывается. Онтон Паярков улусага бар сүрбе үс нөмердәк осколага киви тақсы тыс ус үлегенем. Манна ититер ситиме оларчы уларытан саңа турбалары регистрдары таған қол болдар. Өрімені үтігі 4 миллион 600 тыгынча көрілді бит. Бұ сүрбе үс нөмердәк верақ көгедігір өрімені отайын басты күніттен сағаламытам. Күн бүгін манна үс бірігеді үрдіттен хонасылдан үлелейлер. Уанна үлені кемегер бітерях біттен әрендірелер. Материалы Хабаровскайтан ағалбыттар. Бөттігер қарғыз суақ. Арай саңа бірайек ұрқыттан арғи атын. Оны бұны дейліға Ростехнадзор тілтені кітті чапчылаға бұд итенне өрімені біне күнін көрсі түмік түйбі ден болына. 1 сентябр күлі апресок қалан қайан бартын білдірек біт. Оны краскаты кірейін барта бұдтан администрациямен ұтары барар, бияқы көмілігіндер. Дон тұрсанны әсі краскаты кірейін, апресок кірейін, Куарат сағалдата уэрақ кығаларын ұғияныры дағынан коммуналы қағайыстыва тәлептелергер бүгін емес рытты. Джекускайгы әлбәқ квартиралақ жия уат ағуан біргіана оттуларға бәлем. Олгынан баран салайар компаниялар, қачиер тәлептелер, етенне негелене икердігер ес күйіс мүнеллан анал ирденер документу паспарылы сеті қото үпсарылы илек. Куаратынан аллақы, қырақы микрорайон марқа бейгі тәлептелер мұптипл энергия. Уже 2 ғыл үлеті негер 100 миллион есті қалды. Оныстан бейгі администрацияларға поручение бұйтынан бермепет. Негеленінің төлегілдерігер. Оны төлебірі Куарат салтата кыттыылақ берберке мантан салгы өстік ататым. Ол өйденір. Қонын турдақ айы қаллан сөрігір күн күлгір. Онтон кешеліяқтық жағаннаққа ұғын кыстық муа чуға күхалғаты суық ағы турдаған. Екатерина Осова, Георгий Григорьев, Сақын Левенде, Чекускай.